Ini masih tersiram. Masukkan. Cacingnya maksudnya. Kalau itu udang, wah gede-gede kayak. Strike pertama cotek. Lagi. Iya. Rasa. Oh, kagak. Lepas. Lepas dia di bawah tuh. Setengah. Nikmati. Oh, jauh-jauh banget di sini aja, deket. Nggak terasa nanti. Bang. Tahu kok ikan di bawahnya. Jelas. Cep. Mana bang? Oh belum, santai bang. Masih nggak bocor, aman. Kita bisa lama-lama. Ini keras nih. Apa? Lawan nih. Lawan. Woi, mantap. Ayo bang. Dapat aja. Bang, training dulu training. Papa santai bang. Kita nyari hoki. Cacing mana cacing? Keras nih. Tarik. Sampai melengkung bang. Melengkung bang. Kerong. Bisa masang umpan, salah gua.
aja ditutup mulutnya. Tarik keluar lah. Berat nih bang. Berat nih bang. Berat nih. Dua. Pesan berat. Mantap. Mantap. Gila, umpan kecil. Kot. Sini saudaranya nih berdua nih. Kirim ke mama. Kirim ke mama. Kirim ke mama. Ke mama. Ke mamaku. Wah, berusaha sekali kata ibu. Iya bu. Kenapa itu gigi? Hah? Wah, strike nih. Wah, mantap. Wah. Lagi strike lagi. Cut. Cot. Lepaskan aku. Ini plastik. Temuin lah nih. Ada mata kayu di sini. Ada mata kayu. Muter gimana? Udah mau jam segini baru mau makan ya, bisa beli umpan lagi nih. Ah, nggak habis ya. Hah? Nggak habis. Woi, mantap bro. Mana ini caranya nih? Tarik dia keluar. Nggak, ininya sama kailnya tarik. Ini kebu. Kasihan tuh kalau tarik tuh. Nanti juga digoreng. Masukin. Strike ini. Wah, pencapaian yang sangat mantap. Simpanan. Bunyi ya, wah. Kelilit gini ya. Keras nih.
Buset. Kerong bang. Kerong besar nih. Kerong induk. Janganlah. Udah mulai galak nih ikannya. Boleh makan siang. Makan siang. Kerong. Wih, durinya bang. Wih, katanya mama nih, sampean gue patah nanti mama marah nih. Pakai di topinya, taruh di atasnya. Atau dimakan mau. Buat. Bunyi lagi penting. Dikit aja nih, tapi nggak ada perlawanan. Hah? Kecil nih. Beting gitu aja berarti ini. Masih ada bule ya. Tadi itu bule ternyata. Bawa papan surfing dia. Wah, lagi. Oh, ini kuda nih. Wah, udah makan jam siang nih bang. Tenaga nih bang. Wah, lagi bang. Mamaknya kerong. Mama kerong. Dalam juga.